Lakha inkoira phon nilip constituency ke parlo Koilamati Kasumari LP School hemalong kedamtang busika chiklo niphai inkoira sirkep arni ada porphai kepen pangchengsi karbia khayalamet kurupo mate karbilamet anujok karlitang longkam teronaphan ingdeng krisi karliarni kachiki modun ajaimek kepamandun karbia khaita khaiso sita khai kangthim jutang jubat choklim binong karbia khaitum lamet karbia khayatum aphan kangthurpon kejapon kithir klub anujok lo karlitang longkam teron ke nona kai ilitum karbia khayatum alongta penang an lamet lamchong ke tokpen chenglok ason atomu ahirjer ke tokpen ke paklang aphai penang an dulo laso kronga towar non ili karbia khaitum chihung onang jilang pu matha ponsi momo karbia khaitum isu akayanta karbia khai lamet kangthurpon bomji aphan pu matha ponsi karbi lamet amai nilip longria mai ke parlo karbi lamet amai koilamatia ropen patir pi ponsi koilamatia hawar alongta chiki modunlo labangso amai ke charipon karbi lamet amai koilamatia ro amai pu mensing bepen mai cheparipon lo maha sarpo tumaphan ke pachini pon koilamati area sarkari gaumura Lawrence Teron ahin pen pachini pon lo laso amai long karbi lamet amai nilip longria mai amai pu bilison terang ahin pen karbi lamet kuru karlitang longkam terona kaelamu thanpon lapen hirjir esangta jumi senpen hirpon laso amai long kachetongdun Kasumari LP School headmistress homsira lekthipita chetongdun Koilamati KSA mai pu barim Rafael Terang laso hot kachetongdun Koilamati bophonga sar rongasar gambura Raj Teron Biren ronghanga rongasar gambura Stephen ronghang lapen ongdong bang thomke bratrok suse chetong dunsi karlitang longkam teron ingdeng crazy karliarni kachikimodun amilur kaiponsi hirjume chohangpon padu dak nilip ahawar mate karbi lameramai nilip longriamai kaparlo socheng dhenta dor bagri lapen nilip khawar ke thom kaparlo pensi kiriamai tapen kaping kharateng longriamai seng nasi labangsor longriamai ke sengpen pini lamet grupo phan kachiki modul keching siarani nitum iklan golongo nasi la solong nitum nili ba farmana phan lapen nili ba hawar long kar inai ke hidung alang li long ke charli di munjia ke lang soda bangke pini alang li ke klem ke da makai lamu nitum isi pini the pak ne pak tum khur lamlo da dalang le phuti mu jumit bi khangjang nasi hala solong alang li kaping khat tikang ateng madalang ke tok tikang ateng nitum ke charli di munjia ke lang so pini nitum rong ro ke chukim ke corang kosonsi ke do ke thak long jima kosonsi rong chipang jang long jima aron la ta hai huta lang ni tok lo la pen peklang tekang lo la pen beauty tekang lo la son thot non ke wangji arnian ta chimit me pin pen aphong tin ta karlitang longkam terona phan ke ili karbia khai tum ke chikimo wek nangji lapen tengni nang ne pu si maelong Koilamati area sarkari gambura Lawrence Teron lamthi jaipon Tracy karli arni chikimo program panopono masih labangso kali kang lamet ko longkam teron kaya lamok itu citan pon ini labangso amelo masih alang di ini tu phan lamet lamsong puthak itu mana berpang di tekan itu cerut tu nanti masih non itu ditulis oleh ini sita alang di son thap itu bor idundra itu karbiak khaita lamet pang cerjia itu sita laso hut rongalong usumara tumaphan panong piponsi morton mate chocolates bhojam hini ronga saratum Raj Teron lapen Stephen ronghangatum arideng pajirdunsi kachiki modun kepachet hangji aphan sarkari gambura Lawrence Teron alangli methanga hinpen akhia dat pen chipidun itu kan kaya na jo asam paman bilang lo sini tu no no lekini atung sekali ini tu cari dengan pola sonsi alam ni kita petok asam rupik sonsi ini tu ta ansi se alam ni jomrong ni lang tu sekali ini tu si alim pang sama ko itu lang so akai ini tu bikang alam niat mate bikang alam jing jipen bikang alam cepacan pen ini tu ansi se prank kecil jargon pen
ini tu ini thang kaya panjat kami ini sen ko bising Koila Matipen, Samson Ingti, Karbi Anglong Live.